بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten taysetmatin, meqqar mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, i lɣerba i tmurt, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Tadwilt tacerɛit i d-ittɛeddayen lawan-agi yal ddurt i usqerdec d sswalat-nwen akked iseqsiyen i tceggɛem deg umaṭṭaf wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azdayri. Ansuf yes-wen, merḥba yes-wen. Ad neg lḥerma-nneɣ ass-agi, Ccix Buɛlam, Dduktur Buɛlam Ǧuhri, tesdawit Ǧamiɛat Bgayet, merḥba yes-k, ansuf yes-k. Allah yesselmek a Ccix Ṣayeb. Merḥba yes-k a Ccix. Ad nebdu kan akka bla leɛḍil, s wawal amezwaru, xaṭer s wawal n wass-agi d iseqsiyen yesɛan lmeɛna, yerna azal d ameqqran, d ayen yettcewwilen aṭas lǧihat, ɣef wayen ma d abina ad nbedd mliḥ fell-asen bac, ncallah, ur ttuɣalen ara ad sfaydin am widak i d-iceggɛen sswal, am widak i yeṭṭafaren tadwilt-agi, i nessawaḍ sswal, sslam d aḥmayan, ncallah. Gma-tneɣ Smaɛil Ǧahina n Genzat Sṭif iqqar belli tesɛa tibḥirt, amerṣu n wakal, d baba i t-iwerten, iwerret-it baba-s meḥsub jeddi-s n wagi d-iseqsan gma-tneɣ Smaɛil, yerna i lmunasaba ttwanḍren daxel tibḥirt-agi. Tibḥirt-agi, rrif n tebḥirt, balak lǧiha anda ur d-jenni ara nniḍen, ttwanḍren jeddi-s awen. Inak beɛd imi yemmut baba-s, baba-agi qqim-d yemma-s n uqcic-agi Smaɛil, nek tenna-yaɣ-id, meḥsub s nniya-ines, yenna-as acimi ur nettṣeddiq ara amerṣun akka n wakal-agi, madam yebda unḍal deg-s, cukkteɣ même ḥetta baba-s din i yenḍel. Yebda unḍal deg-s, ad t-nṣeddeq, ad nexdem ṣṣadaqa ǧariya, ad nedres tawacult akk d taddart akkit. Nek mwafaqen akk waytmaten ɣef wayagi-nni. Yerna beɛd sin iseggasen, mačči aṭas n lɛibad i yenḍren dinna, xemsa n lɛibad n taddart. Inak walakin waḥed n cehrayen-agi, yemmut yiwen i taddart. Ikker-d gma-tneɣ ameqqran, yenna-as muḥal ad yettwanḍel i tmeqbert-agi i d-tefka yemma-s ṣṣadaqa lǧariya. Wigi yemmuten akka d inselmen a Ccix? D inselmen, akid d inselmen, akid lemmer mačči d inselmen, ad yewqeɛ akken iḍerrun anda nniḍen. Inak mbeɛd ikker-d, yenna-as lmuḥal. Yerna nnan-d belli gma-tsen-agi ifeqqeɛ, iḥmeq imir imir, yuɛer ma yefqeɛ. Balak tthabin-t, gma-tsen ameqqran, i ixelfen baba-tsen, meḥsub ttɛamalen-t am akken netta d baba-tsen, madam ikemmel-asen balak ttrebya, inɛettab fell-asen. Nnan-d yerna kra n wussan ixdem-as-id, iẓerreb-it-id, ixdem-as-id tilisa, ageryaj balak, u yerna yenna-as jamais akka ad d-yenḍel yiwen dagi-nni. Cukkteɣ mačči lehdur ɣef twacult, walakin berra twacult, daxel twacult, axaṭer ula d netta yettikki deg wayagi-nni, ad d-yaweḍ wass-is, ad d-yaweḍ lajel-is. Inak tura aql-aɣ i lḥir. Hal ayen i tṣeddeq akken yemma-s n Yasin, yerna nekkni nwafeq-itt, yewweḍ lajer n ṣṣadaqa lǧariya, ṣṣadaqa-nni, acu ṣṣadaqa lǧariya, kečč ad tt-id-yenna ccix, mbeɛd ur kecmeɣ ara deg-s. Acu-tt ṣṣadaqa lǧariya? Hal ad yaweḍ lajer n ṣṣadaqa? Yerna kan d-rnu ḥaǧa s ufella-s. Yezmer yiwen, ticki ad d-iṣeddeq lḥaǧa, yerna ad yebdu ad yuɣal ar deffir deg-s. Hal wagi yezmer ad yeḍru? U بارك الله فيك. الله يبارك فيك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Tazwara, a Ccix, waya nettsemmi-as lweqf. Ɣas Ṛebbi yefka ciṭuḥ akka ccbiha umi neqqar ṣṣadaqa lǧariya. Xaṭer ṣṣadaqa lǧariya, lfuqaha-nneɣ nnan-d lmeqsud s-yes, yeɛni d lweqf. Ḥetta l'imam Malik, yeɛni asmi d-irwa lḥadit, إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Yeɛni meɛruf fell-as belli ṣṣadaqa lǧariya, yenna-d d ayen ara iweqqef yiwen fi sabil Illahi tabaraka wa taɛala. Xaṭer neɛlem nekkni lweqf d ayen i d-yettarwen, yettarew-d kul seggas. D acu n lmeɛna n ṣṣadaqa lǧariya? Lmeɛna-is d ayen ara iṣeddeq bnadem, mazal ad ssenfaɛen zzi-s lmudda n zzman lɣaci. Yezmer lḥal ad ssenfɛen ciṭuḥ n lweqt, umbeɛd ad ifak wannect-nni. Yezmer lḥal d ayen ara yeqqimen ila yawm lqiyama. Yeɛni akka am temṭelt akka-yi, yeɛni tajebbant, d lweqf ɣef widak yellan melken-tt, d menhu i tt-imelken a ccix, tajebbant, menhu meṭlen zdaxel-is, d lweqf fell-asen, arma d ayen, ncallah, Rebbi lɛalamin, subḥanahu wa taɛala, lqaɛa d wayen illan ɣef lqaɛa-agi. Ad nuɣal ɣer temsalt-agi, yeɛni n lweqf-agi i xedmen, akka ad ten-ijazi Rebbi. Lajer yewweḍ, yemma-tsen texdem annect-nni, walakin ad nuɣal ɣer yiwet lḥaǧa a ccix. Ad nuɣal ɣer nniya d wayen i d-tenṭeq yes-s temɣart-agi, ma mazal-itt neɣ temmut ur neɛlim ara, ad tt-yerḥem Rebbi, ṭabɛan, ḥayyatan wa meyyita, ncallah. Ṛṛeḥma wessiɛen, uḥdac tinna n ddunit, tin n laxert. Fa ad d-nini akken i iɛeyyen yiwen lweqf-ines, akken ara yeddu fell-as, ur lazem ur yettneqlab ara fell-as, yeɛni ayen yefka, yeffeɣ deg lḥiyaza-ines, ayen yexdem gma-tsen-ayi, tura ma yella yemma-s tɛeyyen ṣṣadaqa lǧariya-ayi belli d tajebbant n twacult, xaṭer yella lɛerf-nneɣ daɣen akka belli tella tjebbant i lɛamma, tella tjebbant tettuɛeyyen matalan i twacult-nni, lfamilya-nni kan, yeɛni lɛayla-nsen kan, ayen i ɣɣaren f yisem-nsen. Ma yella tɛeyyen-itt si tazwara belli annect-ayi yeɛna tawacult-nsen kan, ayen yexdem akka ur yeffiɣ ara i ccreɛ, madam annu ad teqqim dima d tajebbant. Yeɛni ad ttwameṭlen zzis kra widak ara yemmten i d-icudden ɣer twacult-nsen. Ma yella yemma-tsen tɛeyyen belli i taddart, i lɛamma, ḥeḍren lɣaci, cehden ɣef wannect-ayi, ur iǧuz ara wayen i yexdem akka gma-tsen, yeɛni ameqqran. U lweqf ur ittuɣal ara yiwen, yeɛni zzis ɣer deffir. Acuɣer ur ittuɣal ara? Xaṭer madam iweqqef-it, yeffeɣ deg lḥiyaza-ines, yeffeɣ afus-is, yuɣal melken-t lɣaci irkel, rnan melken-t widak-nni i yellan meṭṭlen dinna, azal, yeɛni, ara yemṭel yiwen d agla-s, d lweqf-ines ila yawm lqiyama. Ass-nni, yeɛni, ncallah, i wayi, ma yella tebɣiḍ lajer-agi ad yeqqim i yemma-k, ad yeqqim i baba-k, ad sen-yaweḍ, u ad yeddu fell-asen, ad yexdem fell-asen, serreḥ tawwurt i kra yellan d ineslem n taddart-nwen, ma yella yemmut, i wakken ad yettunṭel dinna. Ur ḥsiɣ ara, yeɛni, d lmuɛamala icebḥen, annu ad terreḍ yiwen, ɣas Rebbi tesɛiḍ lxilaf ukud twacult-is, neɣ nekkni, tirrugza taqbaylit, taṣubant-nni, zzis nnif, zzis, yeɛni, leḥya, ḥetta deg lewqat, yeɛni, n lqerḥ, ntettu iɣeblan-nneɣ, ntettu lexṣumat-nneɣ. Iwweḍ afus n Rebbi, wagi dayen. Subḥan Allah. Acu leḥsab? Ḥetta d iɛdawen, mi ara ilin d iɛdawen, asmi ara d-sɛun, yeɛni, lmut deg yexxamen-nsen, ttɛezzin lbaɛḍ-nneɣ. Deg lmudda-nni, xaṣṣatan 3 yyam-nni, lmudda-nni n lmut-nni, ttettun ayen illan d lexṣumat, lqerḥ ur d-iwwi ara yiwen, yeɛni, ad yernu ad t-iɣewwer, u ad yernu ad iqerḥ, yeɛni, bab-is kter n wakka. Tura ma yella tɛeyyen yemma-s si tazwara belli i twacult-nsen ayen yexdem, labas. Ma yella tɛeyyen temɣart-nni belli i lɛamma ad ttumeṭlen dinna i yinselmen, u xaṣṣatan, yeɛni, widak yellan d taddart-nni, akka i d lɛerf, yeɛni, fa idan ur iǧuz ara ayen yexdem akken, u tajmaɛt n lxir, tajmaɛt n taddart, ccix n taddart-nni, ma yeɛlem s wannect-ayi, yewwi-d ad d-ijmeɛ lɣaci, i wakken tajmaɛt ad tḥakem lɛebd-ayi. Ɣas Rebbi nettan yesɛa kra ssulṭa ɣef wayetma-s, iqehher-iten s tinna n tterbiya, s tinna n leḥya, s tinna n leqder, walakin ad d-kkren imeqqranen, yeɛni, n taddart, i wakken ad t-id-rren ɣer ṣṣwab, wa ad gezmen afus-is ma yella yeṭṭlem. Ad gezmen afus, yeɛni, n ṭṭlem, i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ad sḥebsen lbaṭel-agi, lbaṭel. Ad k-yeɛfu Rebbi, anɛam a ccix. Aseqsi wis sin, weltma-tneɣ, aql-aɣ tt-id-sḥab dagi Sṭif, Kenza Sṭif, tura ad nruḥ ɣer Bni At Wertilan. Daymen nessawaḍ-asen sslam d aḥmayan. Weltma-tneɣ Faṭima, ǧǧa-yagi n At Wertilan, testeqsay. Muhim, ṭṭuqten ṣṣḥab-agi, fettun akka kan s lemɣawla, ttɣawalen, bla ma bedden ɣef d acu d-teqqar ccerɛit n ṣṣeḥ. Nnak llan widak i ɣ-id-ifettun belli taẓallit i tmeṭṭut bla ttqacer ur tewwiḍ ara. Tebṭel. Tebṭel. Tagi, ssual amezwaru, ssual wis sin, inna-k taẓallit tani deg ɣir ixxamen tani ur tewwiḍ ara. Yeɛni ma teẓẓul di lexla, i lexla, neɣ akkagi yeṭṭef-ik lḥal berra, ad k-yeṭṭef lḥal, ad tẓalleḍ di la gare, ad tẓalleḍ di l'aéroport, lmaṭar, ad tẓalleḍ di lexla, lqeḍ uzemmur. Aywa, deg uzemmur, am tura, teswiɛt n ulqaḍ uzemmur, ass kamel ad ffɣent, meɛna ur ttẓallant ara ma kecment-d ar lmeɣreb neɣ qrib lɛica. Ɛla yenna-k, D acu ujaweb n wayagi? Allah ibarek, ad iweffeq Rebbi, ncallah ad nenṭeq s ṣṣwab. Tamezwarut, ɛla kulli ḥal, mechurit, d ṣṣeḥ lqul-agi deg lmalikiya, a ccix, annu tameṭṭut, yeɛni lɛawra-ines deg tẓallit, d lǧetta-s merra, anagar ifassen-is d wudem-is. Ur d-mmeslayen ara ɣef iḍarren, yeɛni Limam Malik ur d-imeslay ara ɣef iḍarren belli teǧuz, yeɛni yeǧuz i tmeṭṭut annu ad tekcef. Walakin widak i d-yusan mutaaxirin min lmalikiya xtalfen deg lamr-agi. Llan widak i itebɛen awal-agi belli lazem ad tɣeṭṭi, u ad tester tameṭṭut, yeɛni iḍarren-is mi ara tɛeddi ad teẓẓal, taɛabbudan i Rebbi subḥanahu wa taɛala. Walakin llan ḥetta deg lmalikiya, a ccix, wayen kan lmechur d lqewl n amezwaru i d-nniɣ, walakin llan ḥetta deg lmalikiya, akka am Ibnu Ɛebd Lberr, iɛawed-d, yeɛni, fi lkitab Lkafi, ɛla kulli ḥal, iɛawed-d belli tamsalt-agi d tamsalt n wacu i yella lxilaf ḥetta deg lmedheb lmaliki. Ad d-awiɣ, yeɛni, tameslayt-is s lḥerf akka, ṣṣefḥa 63, deg lkitab-ines Lkafi, Ibn Ɛebd Lberr, yenna-d: وأقل ما يجزئ المرأة الحرة ما يواريها كلها إلا وجهها وكفيها، إلا وجهها وكفيها، واختلف، muqel mliḥ, واختلف في قدم المرأة فقيل هي عورة وقيل هي ليست بعورة. Madam lmas'ala d lxilaf i yellan zzi-s, ur nezmir ara ad neǧzem belli taẓallit tebṭel. U ḥetta widak n ccix i yellan nnan-d belli aṭar n tmeṭṭut, yeɛni lqadam, d lɛawra, nnan-d ma yella tekcef tameṭṭut lɛawra, ferrqen. Tella ayen usemman lɛawra lmuxeffafa, tella wayen usemman lɛawra lmuɣellaḍa. Lɛawra lmuɣellaḍa, ma yella ikcef-d yiwen zzi-s kra, atan tebṭel tẓallit-nni, u ad s-iɛawed. Ad s-iɛawed, lazem ad s-iɛawed, tebṭel, لأن ستر العورة من شروط صحة الصلاة. D lɛawra lmuxeffafa, lɛawra lmuɣellaḍa xedmen-tt akka, yeɛni, deg tɛebbuḍt n tmeṭṭut, arma d ayen, yeɛni, d ifadden-is, d ifadden-is. وما بقي ذلك, yeɛni, d lɛawra lmuxeffafa. Ḥetta widak i d-innan belli d lɛawra, u nnan-d belli ɛawra muxeffafa, nnan-d yustaḥab, muqel mliḥ a ccix, يستحب لها, ma yella tekcef-d ciṭuḥ deg lɛawra-ines taxfifant-nni, mačči taẓayant, mačči lɛawra-nni yuɛren, ma yella tekcef-d ciṭuḥ deg lɛawra-nni taxfifant, يستحب لها أن تعيد الصلاة في وقتها. Yeɛni, على وجه الاستحباب, lmeɛna-ines d lkaraha, annu yiwen ad d-ikcef lɛawra-ines taxfifant. Ma yella ur iffiɣ ara lweqt n tẓallit-nni, d lmustaḥab ad iɛawed i tẓallit-nni, u ad ister lɛawra-nni. Ma yella iɛedda lweqt-nni, iẓẓull-itt akken, acemma ur yelli fell-as. D lmeɛna-ines belli yella littifaq belli ḥetta ulaw tameṭṭut twerra-d ayen i yellan deg lɛawra lmuxeffafa-ines, taẓallit-nni ur tebṭil ara. Fa idan d waya s wacu ara d-neftu i lɣaci, annu taẓallit ur tebṭil ara, a ccix. Yeɛni, ṛṛay-agi wafqen-t aṭas n lmutaaxirin. Aṭas, aṭas n lmutaaxirin, u xaṣṣatan annu, yeɛni, ḥetta deg lmadhab lḥanafi yella wayen yettأyyiden annect-agi, لأن madhab Abi Ḥanifa iqas iḍarren, ɣas Ṛebbi ur ten-id-ibdir ara Nnbi صلى الله عليه وسلم, iqas-iten ɣer yifassen, xaṭer d lmuḥal ad nḥettem ɣef tmeṭṭut annu daymen ad tettlusu, wa neǧɛel annect-nni, yeɛni, d lɛawra, annect-a yezzi-s, yeɛni, d taneṭṭuɛ u ttecdid. Taẓallit berra uxxam. Taẓallit berra uxxam, annect-a daɣen yeṭraf zzi-s, yeɛni, lxilaf d ameqqran gar lfuqaha, walakin mi ara nuɣal ad nṣel lmes'ala ɣer lweqt-nni n Nnbi صلى الله عليه وسلم, هل يا ترى, yeɛni, ṣṣaḥabiyat ur ttẓallant ara deg berra? Itbet ass n lɛid, wayi ur izmir ara yiwen ad t-yeffer. Ass n lɛid, Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام iɣɣar-d i kra yellan tlawin n yinselmen, d yessi-s n yinselmen, meẓẓi neɣ meqqer, walu kan tella, yeɛni, s lɛada ccehriya, s lḥayd, annu tameṭṭut ad teffeɣ, ad teched taẓallit, yeɛni, n lɛid. Fa idan, Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام dayen yiwet n tikkelt, والله أعلم, nnan-d merrtin, i yeẓẓul zdaxel n lǧameɛ taẓallit n lɛid, wa innama yettẓalla-tt di lexla, yettẓalla-tt di berra. Fa idan mi ara tt-yeẓẓal di berra, tilawin-nni daɣen atan ttẓullent, yeɛni, di berra. Idan yetbet annu ṣṣaḥabiyat, nisa lmuminin, ẓẓullent, yeɛni, deg berra. Lmuhim yiwet ad tili mestura, wa qqaren-d, yeɛni, من باب الاحتراز, annu ad ternu ad tester iman-is mliḥ, wa ad tekrem iman-is akka mi ara teẓẓal, widak icedden deg lmes'ala-yi, ha? Wagi cukkeɣ ḥetta win taẓallit i leǧwameɛ, yesɛa, qqar-ak, Tayi d lḥaǧa yeṭṭen, xaṭer llan wid i ak-d-yettɛawaden yiwen lḥadit. Weltma tagi mi d-tenna fi ɣir lbuyut, meɛnaha mi ɣir lbuyut, ittekki même lǧameɛ. Muqel a ccix, newweḍ ɣer yiwen n zzman anida ɛawden-d yiwen kra n lḥadit akkenni, yeɛni muxtalef deg ṣṣiḥḥa-ines mliḥ mliḥ. Llan wid i k-id-yennan merdud lḥadit-agi. Anida Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, inna-as, ala, la, inna-as Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam i yiwet n tmeṭṭut, inna-as, ṣalatu lmer'ati fi firaciha. Muqel mliḥ amek ara ceddden ɣef tmeṭṭut, wa tt-ɣelqen, wa s-d-ɣelqen sebɛa tewwura, akken qqaren deg tmucuha. Ṣalatu lmer'a fi firaciha xayrun laha min ṣalatiha fi ɣurfatiha, wa ṣalatuha fi ɣurfatiha xayrun laha min ṣalatiha fi baytiha, wa ṣalatuha fi baytiha xayrun laha min ṣalatiha fi fina'i baytiha, wa ṣalatuha fi fina'i baytiha xayrun min ṣalatiha fi masjidi qawmiha, wa ṣalatuha fi masjidi qawmiha xayrun laha min ṣalatiha fi masjidi hada. Yeɛni qṣed Nnabi ɛalayhi, subḥan Allah. U Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yeɛni, ifeḍlen taẓallit i lemḥaram lmadani, belli tesɛa 1000 merra lajer, yeɛni, n tẓallit fi ɣayrihi min lmasajid, u netta i d-yennan: "La temnaɛu ima Allah masajid Allah." Ur ḥsiɣ ara ad tili yiwet tefhem axir n Ɛica, neɣ n Ḥefṣa, neɣ n Faṭima, tidak i sayyidat, yeɛni, nisa lmuminin, ur ḥsiɣ ara, yeɛni, fehment tidak i d-yusan membeɛd, neɣ lɛulama d-yasen membeɛd, axir-nsent, xaṭer lukan yella d ṣṣeḥ taẓallit n tmeṭṭut deg uxxam-is axir ma yella tẓullit, yeɛni, di lǧameɛ, tili ula ḥedd ara yezwaren i tidak-ayi i wakken ad qqiment deg uxxamen-nsent. U nekkni nerwa-d, nɛawed-d acḥal deg lkutub n ssiyar d laḥadit, annu Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ttẓallant tilawin deg lmesjid-ines, mačči kan lǧumuɛat, wa innama ttẓallant ḥetta d ṣṣalawat, yeɛni lxems, u llant keččment deg yiwet n tewwurt, umbeɛd yewweḍ-d yiwen lawan icar fell-as, yeɛni Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab iwala kra n lmunafqin akka ttḥzaqen tilawin deg tewwurt-nni, yenna-yas: "D acu tenniḍ a Rasul Allah, ad nɛel snat tewwura?" U yexdem-asent Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni tawwurt i tlawin. Wa deg lmadina ar tura mazal-it, walaw yettwesseɛ, yeɛni lǧameɛ, ad tkecmeḍ ad tawḍeḍ ɣer yiwen, yeɛni akka n rriwaq, anda yekteb, yeɛni bab nnisa. Akken i yella ixdem-it Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d ayen ara d-iwerrin belli tilawin llant ttẓallant deg lmesjid ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu taɛala ɛalayhi wa sallam. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix, aseqsi d-iteddun, weltma-tneɣ Suhila, i Wad Ɣir, wagi d tamnaḍt qrib Bgayet, qbel ad taweḍ ɣer Bgayet. Testeqsay weltma-tneɣ, yenna-k yewweḍ leɛfu Rebbi n baba-tneɣ, umbeɛd i t-neṭren, yekker-d, meɛna i tmeqbert-agi, i tǧebbalt, akken i teqqarem, yekker-d gma-s ameqqran, i tlemmast n tmeqbert, yenna-yasen, am akken ad d-yini, ur ken-neḥwaǧ ara, ur ttruḥut, ur ttwanaset, ur tsehhret, ulac ssehra, leɛca-agi, wala ddeɛwa lxir, wala ḥaǧa. Yekker-d, teḥwaǧeɣ ad yiwen ad d-iruḥ. Meɛna d weltma-tneɣ akken akken nesɛedda ussan imezwura, am akken nḥuss nettwaḥqer. Ḥetta waǧib lɛaza-nni, ur d-usin ara medden, awajeh-nni, rruṭar, yemneɛ-it umexluq-agi, yenna-k teqqim akka, teḥreq deg wulawen-nneɣ tiswiɛin-nni, axaṭer lɣaci akk i telɛadda s wacu akken i xedmen wergaz-agi, ẓriɣ n werbaɛ-nni, bla ma semmaɣ-ten, yenna-yasen, ur ḥwaǧeɣ yiwen ad d-iruḥ. Meɛna gma-sen-agi yerna ur yendim ara, am akken yeɛǧeb-as lḥal i yexdem akka. Yettqerreb ɣer Rebbi, am akken yettqerreb ɣer Rebbi. Atan yesbedd taɛellamt n Lislam s wayagi yexdem akka. Yenna-k d acu yexdem akka gma-tneɣ-agi, hal iṣeḥḥa wayagi? Yerna mbeɛd testeqsa-d s uxal, hal asehher-nni nsehher akken i lɛadda i d-tusa tmurt n Leqbayel, awanes, netta d awanes i ttwanasen imawlan n lmerḥum, hal wayenni yella neɣ ulac-it, ḥetta ma yella, amek ilaq ad yili? بارك الله فيك. Awalen, ccix, lɛerf-nneɣ lazem ad t-iqedder yiwen, والعرف محكم. Yeɛni, lɛada muḥkama. Lɛada muḥkama. Lazem, yeɛni, ad iɛell yiwen ccan, u ad isker lqima i wayen i yellan yuzzel d leqrun. U annect-a i yuzzlen di tmurt-nneɣ, mačči kan di tmurt n Leqbayel, a ccix, di tmurt-nneɣ merra, ḥetta di tmura n Lislam ikkel, yeɛni, xaymat lɛaza, xedmen axxam lɛaza. Steqbilen lɛaza, widak yellan d imawlan n lmeyyet, yeɛni ttuqerḥen, steqbilen lɛaza lmudda n 3 ayyam, u annect-a yesɛa, yeɛni, laṣel ɣer ssunna n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yetbet wannect-agi, Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam iqqar-d: لا يحل لمسلم يؤمن بالله واليوم الآخر أن يحد على ميت فوق ثلاث. Muqel. Ibder-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم 3 yyam-ayi. إلا امرأة تحد على زوجها أربعة أشهر وعشرا. Wayi d lḥadit ithbet ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم, ibeyyen-d belli, yeɛni, leḥzen iǧuz 3 yyam. Sennig 3 yyam ur iǧuz ara anagar i tmeṭṭut mi ara yili texdem, yeɛni, lḥidad neɣ lɛidda i d-neqqar, mi ara yili yemmut wergaz-is lmudda 4 chur u 10 yyam. Yella lḥadit iṭnin, لا عزاء فوق ثلاثة أيام، من الأدب, yeɛni, bac ur tessendafeḍ ara lǧerḥ n yiwen, annu 3 yyam-nni ara t-id-teɛnuḍ i wakken-nni ad t-id-tɛezziḍ, i wakken ad t-id-twenseḍ, i wakken-nni ad s-tesfeḍ, yeɛni, leḥzen-nni i yellan fell-as, ad t-id-tessedhuḍ, ad t-id-twenseḍ akka i d-tenniḍ, yeɛni, a ccix, mi ara ɛeddin 3 yyam-nni, awufan. Tura ma awufan yiwen ad iǧǧ, yeɛni, imawlan-nni n lmeyyet ad ttun lǧerḥ-nsen, ur d-issendaf ara, yeɛni, lǧerḥ-nni ad t-id-yekreḍ, daymen ad t-id-ikerreḍ akka-yi, bac ula annu tuttut-ayi, nnisyan, d nniɛma sɣur Rebbi lɛalamin, bac ad nuɣal ɣer lecɣal-nneɣ, bac, yeɛni, ad tkemmel ddunit ɣer zdat. Wa Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, zziyara-ayi, muqel mliḥ, Ǧaɛfar ben Abi Ṭalib, a ccix. Ǧaɛfar ben Abi Ṭalib, رضي الله عنه وأرضاه. Ǧaɛfar Ṭṭeyyar, d mmi-s ɛemmi-s n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yemmut i ɣezwat, yetweffa. Astaɣfir Llah, ur yemmut ara. Yetweffa, li'annu d ccahid, yetweffa i ɣezwat Mu'ta. Gezmen-as ifassen. Gezmen-as ifassen-is, taɛellamt-nni, ila axirih. Fa idan yettunṭel dinna di Mu'ta, yebɛed taqriban waḥed 2500 kilumitr ɣef Lmadina Lmunawwara. Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, mi d-yewweḍ lexber, mačči kan di 3 yyam, ya subḥan Llah, mi d-yewweḍ lexber, yewweḍ-d lexber. Llant rriwayat belli Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ixebber ṣṣaḥaba belli atan yemmut Ǧaɛfar fi ɣezwat Mu'ta. Sawa deg lweqt-nni, neɣ asmi d-yuɣal lǧic bac i wwḍen-d, ataya wwin-d lexbar menhu i yettweffan ila axirih, ikker yejmeɛ-d lehl-is, tilawin-ines, yessi-s Zaynab tella deg lweqt-nni daɣen-nni ɣer ɣur-s, inna-yasen Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, meɛrufet lḥadit-agi, اصنعوا لآل جعفر الطعام فإن بهم ما يشغلهم. Yeɛni, ruḥet, ṣenɛet-d ṭṭɛam, ṣenɛet-d lmakla, awit-asen, truḥem wennsem Al Ǧaɛfar, yeɛni tameṭṭut-is d warraw-is, u iruḥ Nnabi صلى الله عليه وسلم ɣer uxxam n Ǧaɛfar, isɣim-d tarwa-s ɣef irebbi-s, u yettru Nnabi عليه الصلاة والسلام, yeɛni armi d ayen slan, yeɛni, icehhiq deg idmaren-is. Annect-a yakk itbet ɣef Nnabi صلى الله عليه وسلم, ḥetta walu kan ulac lǧetta-nni. Wayi i ixedmen akka, wa ka'annu madam lǧetta-nni dayen tekcem akal, am akken dayen ur nuḥwaǧ ara medden, madam lǧetta-nneɣ newwi-tt, am akken iddibarasi, yeɛni, iṭeyyer d aṭeyyer, yeɛni, lmeyyet-nni. Fa am akken dayen ulac ssehra. U yetbet Ṛṛasul-nni aked ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, annu yenna-yasen i lehl-is, ruḥet ɣer uxxam n Ǧaɛfar, xedmet-asen lmakla, tessedhum-ten, xaṭer nutni atan iwweḍ-asen-d lexber ara ten-iceɣlen, lexber ara yeɛni, ad sen-irẓen ifassen-nsen, ur zmiren ara ad d-kkren i wakken-nni ad ceɣlen. Fa idan ayen i yexdem waya akka-yi, ixulef lɛada, u ixulef ayen ara nefhem kadalik من سنة رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم, annu leḥzen yettili lmudda n 3 yyam. Wallahu aɛlam. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix, aseqsi d-iteddun deg umatneɣ Xaled kan akka s lemɣawla, lǧiha n Uqbu, yeqqar-ak tuzzel lɛada i yemma-tneɣ, tenya-ines. Cka tɛedda tṣubb timellalin, tuftiyin neɣ mačči d tuftiyin, ssirid timellalin-nni. Ajɣulat-nni n tmellalin, ssirid-it mliḥ. Mbeɛd bac ad t-id-tesseww, ya i zzit neɣ deg waman, kif. Muqel a ccix, yeɛni, hal ya tara annect-a ayagi, hal, neɣ d lbidɛa, neɣ ila testeqsi nniḍen, hal ulac deg-s ma yiwen yeswa tamellalt, yečča-tt. Tella widak i yessen timellalin. D tazegzawt mebla ma yesseww-itt. Mebla ma yesseww-itt. Anɛam. Meɛna, sin yiwen. A ccix, Sidi Xlil, yeɛni, medkur l'amr-agi, annu tamellalt min lmustaḥab. Bṣeḥ bac ad naf ddalil, yeɛni, deg lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Balak d lɛada n lqawm. D lɛada n lqawm. Iwacu? D lmustaḥab yiwen ad iclal tamellalt, yezmer lḥal deg-s ad yaf tarwiḥt. Xaṭer tamellalt tikwal ad yili yettuxleq zzit, yeɛni, la rubbama, yeɛni, akken i neqqar lfels-nni, yeɛni, wallah, mačči law, akka qqar ačilaw, yeɛni, n tyaziḍt, yezmer lḥal yettuxleq zzit. Fa idan asmi ara tt-nclil, u min lmustaḥab daɣen ad nini bismillah, ad nini bismillah, bac ma yella nerẓa-tt, yeffeɣ-d belli d lḥaǧa i yellan zzit tarwiḥt, ur newwi ara, yeɛni, ddnub n wannect-agi. Fa idan ad tt-nclil, Liannu teffeɣ-d, mi nferreǧ, ɣas a Rebbi mxallafen lfuqaha, hal ya tara ferǧ muṭahher neɣ mačči muṭahher, walakin yella wanect-agi, Sidi Xlil, fa idan ayen i txeddem yemma-twen akka, d lɛada i yellan tuzzel, u lfuqaha hedren-d fell-as, ɣas a Rebbi ur nufi ara, yeɛni, lḥadit i yellan ittmeslay-d ɣef wanect-a, beṣṣeḥ xirla n lɛulama hedren-d, nnan-d, yeɛni, d lmustaḥab, d lḥaǧa lɛali, u madam lbesmala lɛali ad tekcem i kra yellan d lamer, كل عمل لم يبدأ ببسم الله فهو أبتر, akka i d-iqqar Nnabi صلى الله عليه وسلم. Fa idan tayi nezmer ad tt-nernu wayen illan d lɛada yellan tecbeḥ, yeɛni lɛada lḥasana. والله تعالى أعلم. Ad k-yeɛfu Rebbi, ccix, ad k-ibarek Rebbi. Imeslayen-ik s tidet ad ten-nfak, ncallah. Yerna d ayen imeɛnen, akken i ɣ-d-tesɛeqleḍ ass-agi, daymen ad d-nessefk l'adresse, l'email, tacerɛit@entv.dz. Armi yid-wen, imeddukal, nnuba i d-iteddun, ddurt i d-iteddun, bqaw ɛla xir. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.